Paman mole le tātou tāpo inga. Se isu e ane tātou tuspa ia i le salamo le fitu. Salamo le fitu. Ia salamo leo le a whaitawina e tā pena ai o tātou loto. Ia ina ia mwhai on tu tasi atu. Whaatino ai le tātou tāpo inga i le nei tai au. I le suafa manu mālo le tātou ori whaolo Iesu Keriso te whatalo whātu pa ia man mamalu o le tātou tāpo inga le nei tai au. Whaafitai le soifua lau le lei, ma le soifua maua. Ia wāle whai mai whanunga le lei, le nei tai au fau, le asamo mua le nei fui masina. Ia le alofa maleanga le lei o le tua. Wha mālo lava le tāpuai, wha mālo le talo. Ia le ua mawai le nei a wanoa, whafauina ai le malos. Ia tātou te wheiloa i ai le tātou tāpo inga le nei tai au. Ai mai se foi nisi o tātou mātua, mātutua, ta māma tina. Ia lo tāpua i mai foi. I lunga o penga tu whailangi. Whaatasi ma nisi o pāanga mawo a le tātou e kāresia. Ai silsilane le tātou tus whaitau le nei tai au salamo salau ma le fitu. O le a tātou whaitauina le whai upo e luasfu ma le tolu. E whaangata mai le tolu sifuru. Luasfu ma le tolu, e whaangata mai le tolu sifuru. La tātou whaitau whawa wa iai. O i la tau e wholau i wa ai le sami, o e whai ngā ruenga i le vasi tele. A wāua whetala i ane ia, ma whaatupuina le wha, wa langa ai o na peau. E tau tewa i la tōu, ma tau su wai pe o le tangata o nā, mo whā umatia fo i o la tōu wata mamai umalava. Wa li ua ia le whā i le malu, wa ta oto ia te ia le au peau. La tātou tāpua i le tua. Mātou tūtūlai o luma i le nei tai au fou le lie. Ma mātou toi tō mānatu i lo walofa ma lo wanga le lei a tei mātou. Ma ua mātou sauni e si ae le taulanga o le viinga ma le whaamanu. Ai pangālea le lie lo mātou atua. Mātou te tūlava i o luma i mātou o le whanau e le ato toa. Oi mātou o le whanau ang sala tele na wāo mātou whale tonu. O lewa mātou muai o atu ai o luma i le nei tai au. Ma mātou tō tūri luma o le whata whaitau langa pa ia o lawa fio i le langa. Ia lofa ma e whama ngalo mai le tāpua inga lo nuu le nei tai au.
Whamangaro le mātou vānu no fuai ma le isi uso a tangata o lo mātou tāpua i whatasi le nei tae au. Whamangaro le mātou vā ma la ua fio o le atua o le paia. Le tele na wao a mātou wangsala wa mātou se ai o luma i le aso ma le aso. Le li ie na o la ua fio lava o lo iai le wha mangalonga sili. E ale le toto Yesu Keriso lo mātou ali i wha ola na maliu lunga le satauro o noi mātou. Ma o lona lava toto le li ie sausawina ai mātou le tino o le mafaufau o loto ina ia mawhai ai o na atoa le li ia le tangata ua wha mamaina ua wha mangaloina ma ua wha pa ia ina mo la ua fio. O le tangata le li ia ua iai le loto salamo ma ua iai le li ia le loto ua wha mamai. O le loto le te fia au mauai. A fio mai la ua fio i o mātou loto ua e whapa ieina. A fio mai matu mau mai ia te mātou le nei tai au e ale le mana o lo wa nganga pa ia. E tau tō lua ina i mātou i le nei tāpua inga o le a mātou whaia nei. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga le moni ma le wha maoni ma le wha autauta. Ma i watu mea umai lo vi inga e wha vavau. I lo lava suafa Yesu a mātou te talo atuai nei. Amene. O le vi inga o le tua iwa sumatasi e iwa sutasi le vi inga o le tua. O la tātou pese ai. Faitauina o le tusi paia, o le tusi filifilia mai le whengenga tuai, o le tusi iona, perfecto iona lona mata upu muamua, tātou te whaitau whiawa wai le whai upu muamua e whaangata mai le whai upu ono. Our Old Testament reading is taken from the book of Jonah, chapter 1, verse 1 to 6. We shall read from the Samoan translation. Iona lona ta upu muamua, o lona whai upu muamua e whaangata mai le ono o nā tātou whaitau whiawa wai iai. Wa fionga pa ia le tātou ali. Wa mai le fionga le li i a Iona le atali o amtai, wa whapea mai.
Aua tūlai ona e sola I tā sesa I lumo le li. Wa ruifu foi o ia I opa mana maua le vaa a alu I tā sesa. O nā watu ai lea e ia o le tongi ma ruifo I ai. E o mai lātou I tā sesa ai lumo le li. O na mātatau ai lea o le au vaa. Ma lātou taitasi ma vala au I lo nā tua. Wa lātou lafu fo I le o loa I le vaa I le sami. E wha mama aina ai. Ai peitai o iona na ruifo o ia I te tonu lavo le vaa. Ta oto fo o ia ma moe ngase. Tātou tus whaitau ma le whenga inga fōu ma ua lele evangalia ma reko lonu tau pe valu. Nā tātou tue whaitau whawa wai le whai upo e luas fu matolu e wha angata mai I le luas fu matfitu. Evangalia ma teio whai upo tau pe valu whai upo e luas fu tolu wha angata mai le luas fu matfitu. Our New Testament reading is taken from the Gospel of Matthew chapter 8. We shall read from verse 23 to verse 27 from the Samoan translation. Ma teio lonu tau pe valu, whai upo lusu tolu, whangata mai le luas fu marfitu. Ua maliwa e ia I le vaa, ona muli atu ai lea ia te ia on so. Ona o mai ai leo na soo ua whangu ia te ia ua whape mai, ali ie whaola mai a mātou whanu. Mar whai upo lusu fitu, whamanuia le tua, e tātou whaitau whanongolongo I ana pionga pa ia, e tu mau atu ia te ia no na lava viinga, nei maso uma, se I o le whaavau lava. Amen. Can I call upon Robert and Sherry to bring up River, please, and come forward for him to be baptized? We are here to baptize River John Lunovich. Then Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. I am with you always to the very end of time. People were bringing children to Jesus to have him touch them, but the disciples rebuked them. Jesus said, Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as these. I tell you the truth, anyone who will not receive the kingdom of God like a little child would never enter it. Then Jesus took the children in his arms and blessed them. Brethren, baptism by water and in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit is a holy sacrament that sets us apart in spiritual union with Christ and to receive the blessings of the new covenant. It symbolizes new birth and it strengthens fellowship for those in the church. Those who are baptized have either truly confessed their faith or are children whom their parents and godparents in the Christian faith have put forth to be baptized. In baptizing our children, we, the parents and godparents, have the responsibility to teach and to instruct our children in the ways of our Lord Jesus Christ, and that we pray that our children, with the guidance of the Holy Spirit,
will receive all the blessings that come with being baptized. It's also a responsibility for the church to teach our children the Christian faith and Christian values, and it's important, therefore, that I ask you, the parents and godparents, this question. Do you promise, with the help of God, you will care for and teach this child so that he may become a Christian and lead a life of Christian according to the teachings and instructions of our Lord Jesus Christ? You will answer, we promise we will do it. I can't hear her. Thank you. And I ask you, the church members, do you promise, with the help of God, you will pray for this child and his parents and godparents? You will also fulfill your duty to care for and teach this child so that he may become a Christian, so that he will grow up as a Christian according to the teachings and instructions of our Lord Jesus Christ. Our congregation will answer, we promise we will do it. Thank you. Almighty God, you gave your Son, Jesus Christ, for our salvation, and in the mercy he commanded that we baptize all nations in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray that you will, for your grace and unconditional love, to be upon this child to be baptized today, so that he may become and remain in the fellowship of the faithful, in Jesus Christ our Savior. Amen. River John Lewandowicz, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious upon you. And may the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. And may the Lord be with you always and forever. Amen. Anyone who accepts this child in my name, they also accept me. Brethren, you are witness today. This child is accepted in the name of our Lord Jesus Christ, in this congregation by whom Christ is shepherd to his flock. So let us pray. Thank you, Lord Jesus, for this holy service instigated in your name, that we may receive your grace and your eternal love in our lives. We ask you to bless this child that has been baptized today. Protect him from harm and all evil, and may his life be guided by your Holy Spirit always. And may he grow into your light and wisdom, and may he find comfort as a citizen of your kingdom to come. Bless his parents and grandparents and this congregation, and may you hold all of us accountable to the promises that we have made in your presence today. May we continue to serve you until we depart from this earthly life. May your grace, peace, and eternal love keep us all in this life and the life to come forevermore. Amen. May the peace of God be with all and with River. Amen. Aftai, la tātou pese se lau lima sfumalvalu, se lau lima sfumalvalu pese, la tātou pese.
o le tātou te talo le whaftai, ma tu ina tunisi o tātou manao i le atua. Tātou ifo ma talo. Le tua sisiri e se, le tua le tamale alo, ma le anganga pa ia. O le tua lava la wafio, ma i le vavau e o lava i le wha vavau. O le tua e mariai o mātou manao i mea le lei umalava. O la wafio fo i e siri o na lata lata i a te i mātou ilo i mātou lava. E te o ngātu tonu i o mātou o langa, te si o mia o mātou o langa. E te mua au muli au i mea uma mātou te whai. O la wafio wa manui ai, le ali e mea uma mātou te whaia, ai mai se fo i le nava i aso wa alua tu. Se i o mai i le nei tu aso, le nei fo i aso sa mua mua, o le nei fo i masina fo le mātou whainga malanga i le nei tausanga. Mātou te wha manuina lo lava suafa lo mātou atu. A wā o le suafa wa siri siri ese lo suafa uma. O le suafa o lo iai le wha o tanga le li e ala iai e sukeriso lo mātou wali i whaola. Wha mā lo whaaftai le li lo mātou atua, i lo lava alofa anga le lei. Wa mātou poto ai o luma, i te tonu o lo malu pa ia, i le nei fo i tai au fo. Wa whafo wina lo mātou malosi. Wa e wha popo le nei aso i aso le mātou wola. Wa mātou mōli mawina fo i le anga le lei o la wafio i le wa mātou fesida whai. Ma whata alofa le ali ia le nei tai au. O e wa lewa i le toi mafuta. Ono o mai o le tino, ia maisi fuafuanga whapena. A o lea ua whai le nei a wanoa tā ua, ma wanoa e wheilo i ai lau whanau whatua tua. A ua mātou fia fo i le li e ma vi ia la ua fio, ona ua wha o popo fo i stasi o whanau iti. I te tono o le li o le maafutanga le au keusiano e ala le papsonga le nei fo i tai au. Ua ofo mai ai o ona mātua. Mātou te vi ia pēr la ua fio e wha vau. Ono o au mea alofa ua e fo ai pēr ia te mātou. E ala ia mātou whanau. Whaaftaile li e i le aso ananafi le anga le leo la ua fio i le wha moe o le kalesia sa whenga iai mana fuafuanga le tui pui pui. Tele mātou sa awai le soifua tautua ai meise le soifua o foina o tangata. Fai me sili ma fai me lei a wale manuia o istangata. Ai meise fo i le soifua malolo ina o mātou tangata a mātou whengai ai pēr ma le nei wha mai i le nei vai tau. Whaftai fo i lau tau singa anga le lei na i o mātou tangata mātutua. O e ua pula la ngoto soifua o i la tau o lo fata o tolia tonu ainga o no mai ma whainga tā o le o langa. Ua matua fo i le soifua. Ia i la tau i tonu fale o tangata mātutua le li e. Mo mātou vi ia la ua fio wā e ui lava. Ua matua le soifua lo iai pēr le li e lau wha mano longa. O lo iai pēr au wha manuianga ia te i la tau ma lau wha maa whanwhananga. Ai meise lau wha mano longa pa ia lo mātou atua. Wa mātou whaaftai le li e, wa mātou whaitapua inga manisi o mātou a inga uo mai masani le nei tai au. Ai le ngata i te tonu o lou malu nei a o lunga o penga te whailangi. O lo whape nao na tāpua i mai ai na inisi o mātou a inga ma uo ma pāanga i le tala le lei. Pa mā lo whaaftai lau tau singa anga le lei le li e lo sosia ma lo tamau a inga. O lo e sa mai te tonu o mātou a inga. Ma o whape nao na e ofo ina mai o mātou lima. Whatautai ai le li e wha moenga le lei o mātou a inga ma o mātou tangata taito tasa. Ai meise lau e kālesia. Ua mātou mōli mawatu e le eise mea o onge ai mātou le li e lau whasoa. O meo malava e manuia ai mātou, o le lava e te fōai. Ma wha manuia mai ai a te mātou lau whanau le aso ma le aso. A whaifoi wa mātou le tango lima e te tā pena ina a wana. E ale le anga le lei o isi tangata o le kālesia,
ai mese whaalapo tonga, mātou te maua ai le fisoaswani ma awala mai ai au whaamanu yanga. Whaamalo whaafitai lo mātou atua, a wawe whaamaoni lava le rie te letu lafo ina i mātou, e te iai a te i mātou i aso umo lo mātou o langa e ali le whātua tua. Wa mātou whaafitai fo i le rie i le neitai au, mātou whaalongolongo i au a fionga pa ia, o lo fai pea mata i ala i a te i mātou, whaamala malama o mātou wala pongsa, e a oa i mā o uina i mātou le whātua tua. Whaafitai le mana o lo wanganga pa ia, e tautolua ina i mātou i taimi o whaoso songa. Taimi toe a manu malo le fili ma le tia apolo i a te i mātou. A o lo lava nganga e toe a mai mātou le moa le ala, whaatasi ma lo wanganga e tautolua ina, e manu malo ai mātou i whaoso songa uma. O le whaafitai si siri lava ono Iesu Keriso, o lo walo pele to tasi o lo mātou wali whaola, le whaol tanga na ia tāpena ina ilo na lava soifua ma lo na ola. Na ofo ina mai le rien ma liu ma toi tu manu malo. O le manu malo lava leo i mātou whaatasi ma ia le ola e whaavavau, e ale le whātua tua ma le sanamo whaamaona. Ia tu mau lau o fio le vi inga le whaamanu ma le whaane tanga nei maso uma se io le whaavavau. Le arielo mātou atua anga le lei. Whaamanuia mai i le mātou tāpua inga i le neitai au. Whaamanuia mai i lātou o lo poto o lau whanau whātua tua, tonu o lau manu manu. I se ua matua i le māwhtanga se i o lava, i se ua au pitu sili o nei titi. Whaamamalu mai o au. Whaamanuia i a te i mātou uma mailo malosi le tino, a mai le poto ma le ata mai o mawhau whaunga le lei. E whaatino i nai o mātou whaamoe moenga wa e vala wina i ai mātou. E le ngāte i tonu o mātou ainga, tonu o whale whainga aluenga, o aoa onga, ai meise se mātou tau tua i lau e kālesia. Whaamanuia mai lau o fio, o mai le malosi o tino, whaatino i nai o mātou tiute. Ai mese fo i lo sosia ma lo tamau ainga. I le mawhai ai o na whaatino ai o mātou tiute ma o mātou whaamoe moenga lele. A wā se manui o lau e kālesia ma ainga. Mātou te tālo le rie i e whātaunuina miti ma fuafuanga ainga taitasi o whātātitia. Mo le anga i atu le whaiungo le tausanga. Ai meise i a whaamoe moenga lele o lau e kālesia nei. Le anga i atu le whai unga fōi o le tausanga. Ia iai lo walofa, ma lo wanga le lei e whātaunu ina me uma, ma ia maua ai se vi inga o la ua fio. Ia iai le rie le malosi, ma au whaamanianga ma lau whaamalolonga. Ina i o mātou mātua, mātutua, mai se i lātou o lo i tonu o whale o tangata mātutua. O e wale ato toa le malosi o le tino. O e ua maua i mai o le nei o langa, ma tutua ma whanau, ia iai pēr lou lavaanga le lei ma lou alofa lavea, ai meise lau whaamalo o longa pa ia tama. Whaamanuia i nei a mātou whanau, ia lātou wā o onga lo whenga iai mai lātou le nei vaitau. Maua le poto ma le atamai, maua le lātou malosi ma le soifua malolo ina le lei. Whaamamau whaaso songa le fili ma le tia apolo i a te ilatou. A ia mua au muri au la ua fio le lia leo atu ma le toe fo i ane i ainga. I le aso ma le aso. Ma i a te ilatou au whaamanuianga siri ese. I o latou o langa. Ia manuia ai i latou lo mātou atua. Wa mātou talo le lia. Ia iai lo walofa i a te mātou le nei vai aso. Ia mātou wheau ma mātou ngādue. E iai lo file mū, tonu o mātou ainga, ma mātou whale whai ngā luenga ma onga. Taitaiina i mātou le lie lo fina ngalo, ma ia wha ma mau wha oso songa le fili ma le tiapolo. Ai meise wha lave lave te tupu wha fose. Wha manuia i o mātou whaiva matute i ainga,
Ai mai se fo I te tonu o lau e kalesia le nei vai aso. Wha ngā ina o mātou wola le li e mo le manuia o istangata. Ia e mai se lava se vi inga o la ua fio e whaafavau. Mātou te talo wha manuia. Ia mātou whanau na baptisoina I le nei aso. Le atali ia River John le li e. Wha manuia ia te ia moona mātua wa mātou tāpuai whatas I lo wa lofa mo lo wanga le lengi. A mātou whalongolongo fo I lo whetalai mai le li e le nei aso e ala I lau tala le lengi. La unga la ua fio ala I lau au auna whatauwa. Ai mātou whalongolongo po se ase whi au au ngā mo I mātou. Taitaiina ai la mātou whainga malanga I le nei fo I vai tau o le tausang. Wa mātou te talo ia le li e, wa mātou wofo I nātu. Whaatasi ma le tēlo te talo o lo I te tonu o mātou lotu. Wa le mawhai o na mātou whaaleo I nātu. Wa ofo I nātu I la ua fio e whai ai lo lava finangalo. E a wala atu I le suafa manu malo le mātou wali whaolo Jesu Keriso. Le nā o mai I le talo. Lo mātou tamae o I le lana. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalangi e peo na whaia le langa. Ia e foa mai a te I mātou le aso leia mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te I mātou ia mātou ang sala. E peo I mātou foi o na mātou whamangalo I nātu. Ia e wanga le ang mai ia te I mātou. Awa foi e taitaiina I mātou whaoso songa. A ia e la vea ia I mātou ai leang. A wae ou le mālo man man. A toa malivi inga e wha vaulawa. Amen. La tātou pese se lau valsu fitu. Se lau valsu fitu le pese o la tātou pese ai. O le launga le suafa malu le atua tamā le alo,
ma le anganga pa ia. Mawal matua le tusa Feitua'i i le salamo e se lau malfitu o te fia whaongaina nisi o whai upu muri lava sa tātou Feitua'i i le amatanga lava o le tātou tāpua inga. O na lātou alalanga atu lea i le alii i lo lātou pōpuanga. Wa ia au maia i lātou na i o lātou ti ngā. Wa li ua e ia le whā i le malu, wa ta oto ia te ia le au peau. O na lātou fia lea a wā ua malu, wa na Taitaiina fo i lātou i le taulanga na lātou loto iai. Then they cried to the Lord in their trouble, and he brought them out from their distress. He made the storm be still, and the waves of the sea were hushed. Then they were glad because they had quiet, and he brought them to their desired haven. Na la unga le taitai fono al tātou e kare sia i le vai aso te nei sunga le toina o lea i le sami. Sa ia wha manatu mai ai le lei ma le leanga ma le matau tio le sami na iwa i lava na ia wha pēr mai lan saunoanga. O le sami o le tuunga mau e le elia. A le nei asa ua tautala le manatu au tū whai mai. O le whātua tū o le sailor. A sailor's faith is our theme for this Sunday. A o lea ni tātou whanongo le vai aso te nei ina ua whātia Paulo. I le mautonu o le au waa po sailor le waa. Se manu e whanu mai le pāsese ma le waa. A o lea ua whai mai manatu au tū. O le whātua tū o le sailor. O wana mātira tila lava i le launga le vāso te nei po le tala i a Paulo le ai o se whātua tua. O le au waa po sailor le waa. Ina ua whatingalu te tele maangi le whā. So ona whelafo ai le lato waa. Ma ua wa ai atu i mata o le tuunga mau e le elia. O le awhati o Paulo e mwhain whapea o le wha manatu lea al tale le ai tātou. O le a lava le ata mai ma le telo le poto ma sani o le saila. E le lava le maua i le toa fi le mu pe a o na wsa ngai ma le ngutu o le tuunga mau e le elia. O lona winga, e le mawhai lava. E ni ko le ninga manisio a onga o na fo ia le fefe. Pe a whea ngai mani matau tio matangi ma wha. E langa i pe au o le sami. Mea na whaia le tua i lana fōwhanga. Pe whai mai o le saila ua māsani o ngā sami. O le saila ua mātau anga o le moana. Ai a o lava na whailo ai ma whaa whelafo ai e matangi. Ma le mā losi o le sami. O i nā fōi e whelafo ai ma le whātua tua. Ma ngoto ai le whātua tua. Mo le mauri whai salamo le nei tai au pe on tātou Feitua'i. Wha matala le whai salamo seilo le waa whai mai o ia. O i lātou ia o e folau le waa i le sami. O e whai ngā luenga le vasa te tele. O i lātou ia lātou te waaia ngā luenga le li ma ana wa venga e whai il moana. A le fui whai mai le whai salamo. Ai a o lava na whitai ai ma wha ma ngalu malolos. E o ae lātou i le langi. E toi o ifo fo i lalo. Liu sua vai o lātou loto i le ato atu vale. E tau te wateva i lātou ma tau suwai pe o tangata o nā. Ua wha uma tia fo i o lātou wata ma mai uma. Ioe. Po le a lava fia ma losi feo le saila. Ai a olo na fea ngai ma wha ma ngaru ma losi. Pai mai e sola le ata mai o le saila. E ni niva le saila pe o lai o nā whasoro atoa. Pe o na maalia i tala le whaisalau. Pai mai e si i lunga e ngalu,
ma to e tongi fo I lalo ngā. Ma liu sua vai ai le loto. Tai tonu e tātou I o mai sa vai. Ma ua lei langona le pea o na sou le vau o muri whanua ma sa lolonga a lai ti e le vaa fo I leo le pule ono. Si I lunga le ngalu, palasi fo rolo, whai atu o le ise mea le moa. Pena umma lava toi nā fefe ai le seila pea o na whea ngai matangi. Mai e liu sua vai le loto. Liu sua vai le loto o tangata. O tangata lea ua e tangi tu tonu o le loto ai musu e whaari mai whafo te ua I loa tangata e palai. Ua tangi le loto. Sola leo nā tamai. Wa le I loa parari me whai. Ngā fo I e mau ai mara whātua tua. Ina ua vai atu I ngutu o le tuunga mau. Ele elia. O saila le whai mai whai salama e moni lo lato whātua tua. Saila ua tā pena le lei. Mo aso whapea o aso matangi. Whai mai whai salama. Lato te alanga atu le lii. I lo lato popuanga. Wa ia mai ai lato na I o lato ti ngā. Wa li ua e ia le whai le malu. Wa ta oto ia te ia le au pe au. O na lato fia lea. Wa malu. Wa na Taitaiina fo I lato le taulanga na lato loto iai. Ioi. Na o le atua lava au na whea ngai mwhawhita au ni whainta. Aua le tātou fia poto ai tū mea umai le tua. O EFKS Sandringham ai tātou I teimi a whātia ai a tātou wholaunga. Ai meise lava, pēr tātou whea ngai ma whawhita auli ai meise le ngutu o le tūnga mau. O wao le tua e ona le sami. O ia e pule a wao le sami, o ia na whaia le sami. E wha longo ma ustai ai sami. O ia fo ia malu ai. Sami teimi o wha marolosi. A tātou whai malanga le nei langa. Sfe au fo i lea lo o awhi tonu le tala ia iona. A wasa manatu lava iona a sola le vaa I tāsesa. Ma lafi le ano le vaa e malu ai o ia mai peau marolosi o le sami. Sa manatu iona a moe ngase le ano le vaa, e leilo atu ia e le tua, e leilo atu lana sola. A tonu e ngalo ai o ia e le tua, ai le ai. A wai manino lava le mauli mau al tustala iona fai mai, na sola iona I lumo le tua. Nono winga lai sola, lai vai atua le tua, po fea lafi ai, lai vai atua lai sola. Sa wha moe ona a sola o a me tutupu le sami pe a whātia. Wha moe le poto saila ma la wā. A mai wa tuina ifo le arile matangi I le vasa. Wa whāti tele ai le vasa se manu a le petia le wā. E wa wha manga mai le ngutu o le tuunga mau le elia. Pei mai le mori mau al tu stala iwa. Ua tauwhai a langa saila I o lato wa tua se whesoa swani mai I a te lato. Ua whiu a langa e a tili ai o na wha te teleina le wha. Ua hoi ui lava na lafo whamai o le uta o mea taunga tāsai le wha ua lafo ni wha maa marwa. Ai a tonu nā fo ina lafo a tonu stau langa le wha pe a lafo mea I lalo. A tonu e wha malia I nā ia tua wha pau ar sami. Ia ma tā ofi le wha. Ai lea. Ua tili angi ai le wha. Ia ua le asisi mea. To e pau ar mea le to e whafangulo tangata le moe. Ia iona la e moe ngase. La e manatu iona. Tali ia le au seila ata mamai mal poto. E lātou te whaia mea lei uma ma le ata mai e o ai o ia I tāsisa. Ia ua whawhangu whai mai le kapiteni o le wā. Oe lea, na e moe ngase, tula ia ma wala au loa tua. A tonu e manatu mai ai tātou, o lea la mātou whioti.
Ia o le tala pe a whaitau a tiri tala lea wā lena umar whaupe ona a whaitau pe. Pa mai na lafo iona e leo wā e sami. Mai na o le teimia na pa ua iona le sami. Malulo. E o ai matangi ua file mu. Tali mai le tua. Pule le tua e sami. Ma le teimia whāti ai tangata pe malu ai. I whai upa suru ono na tāpu lava lea. Ina ua malu le sami ma file mu matang. Hei mai le mau al tustara. Ona matua mata ta wai leo tangata e au fia i masaila. Ma lātou whaitau langa I le tua. Ioe. When Jonah was thrown into the sea, the writer of the book of Jonah said, then the men, including the sailors, feared the Lord exceedingly and offered sacrifice to the Lord. The sailors were the least likely converts in the mind of Jonah. Because Jonah wasn't looking to convert anybody because he was running away from God on the ship to Tarshish. But God, all things are possible with him. All things are possible with God, even when we are in the storms of our life. All things are possible with God reminds me of a sailor by the name of John Newton. One of his many voyages as a slave ship captain, John Newton and his crew encountered a storm that swept some of his men overboard and left others with the likelihood of drowning. And with both hands fastened onto the wheel of the boat, Newton cried out to God, saying, Lord, have mercy on us. And after 11 hours of steering and fighting the storm, the remainder of the crew found safety with the calming of the storm. It is said from that day onward, March 21st, 1747, John Newton set that day aside every year for a time of humiliation, prayer, and praise. Of course, John Newton, you all know, wrote the hymn Amazing Grace in 1773 and confessed that it was grace alone that taught his heart to fear the punishment of his sin, and was also grace that those fears were relieved. This is the same grace according to John Newton. He felt when he was struggling in the middle of the storm in 1747, the moment that John Newton said he first believed. For John Newton, through the trials and storms of life, it was grace that brought him through life, and it was grace that will lead him home to his haven. John Newton sold humans as slaves, as confessed he was a wretch in the song Amazing Grace. But God's amazing grace, John Newton later wrote, saved a wretch like me. Here on this table this morning is Holy Communion, the outward sign of God's amazing grace that John Newton felt and experienced. Grace made possible by Jesus on the cross, and in conquering death, we are saved by that grace alone. Yo sakala metalea o le whamantunga, o le whaalinga o le alofa tunoa o le tua ia Yesu Keristo, na wala mai sa tauro ma le tunga mau maloti, I lona toi tu man malo. Ma wala lava lea alofa tunoa, lava matutoe mo le tātou whaalutanga. Tātou tapo inga le neitaia. Oi tātou umo sailor. We are all sailors on God's ship on this world. Oi tātou au waa whatua tua le waa le tala le lei a le atua i le larangi nei. O le waa e folau I te tonu a wha ma matangi maralosi o le lei o langa.
I whaoso songa o whaamai o whi tā ma whainga tā. Ma o te tau tino atu. E le ai lava su tātou poto, e le ai su tātou malosi. E ma whai ai o na tātou tāpasa ina ma whātou no tonu whalau. Lo tātou sa. Se i vanga nā o tātou whalai whātasi. Ma le tātou kapiteni o le tua. Wa o ia e ona le waa, o ia e pule o ngā sami. O lo i ai whawhita auri ma whainga tā. Sandringham, o wome masani le tala lei i le nei tai au. Mai se le au ia o lo tāpua e mai nunga o penga te whailangi. I o tau whatua tua i le tua. O lo ngā lua e ma loto lo toi te tonu o matangi ma wha. Ma peau ma losi o lo whapena o na whelua. Ia i mwhelafo, ia i o tau. I la tātou wholaunga i le nei la langi. We are not alone in our struggles in this world. God's amazing grace is with us all as we sail through this world. And we are sailors on that ship. God is our captain. Through this whole life, sickness and hardship and everything the world throws at us, God always will be in our ship. He will be our captain to guide us everywhere we go, through every hardship. The sailors in God's ship are sailors with faith. Sailors who pray hard for calm and peace, healing and well-being in their life's journey. Ioia ve tātou, Sandringham, ma sailor whatua tua. E ale upu masani ala tunu e toi pū arewa a stafu nei. Ioi. No winga toi le angal tātou wa ai a tātou lau sailor. Pe a whai tātou te le ngā lue whatas. A whai fu e whai lavo le tātou poto le tātou wa. Ai le wha moe moe le tua. A o lansa iai ma whita am whaingta. Ia. Nā le wa ai lava le ngutu o le tuunga mau e le elia. Pei o upu o le la unga le toina. Ai aua tātou te mamoe. Wai o le tasi lea mea o lo mamoe le wa a tātou. Tō teli o seila tātou e mamoe le ana. Ioi. E mamoe pe fōringa mai au moe i. E longa e loa mai au leo te le isa o meo whaia. Ai longa e loa mai au o leo o te leo wha maone atu lau whai pese ma whtanga tina ma lau taravou. Aua tātou te mamoe le ana. Aua e whawhangu lava o e matongi o e sami pe e moe le ana. A le tangata e whea i lunga le waa ma vai me le leia le waa. Ma whesoa soani e mautu le waa. Tangata na e whamanuia i ai le tua i lunga le waa. Na te maua whamanuianga le tua. Ai toanga, Sandringham, tātou toanga e wala au le tua. Teimia o mai whawhita au ni ma whamalos, wala au le tua. Pe on whai mai whai salamu, tātou te talo le tua. Paule o le au penga le saila. E fo lau whatungo whainga tāma whawhita au le lalangi o le te talo i le tua. Ia mai le file mū, mai e malua ngā sami, tātou te fo lau ai le nei vai tau, a tātou wā ngā i atu le nei tau sanga. Tau tai e Jesu, lo tātou fo launga. Ia maalie ma sua malie i o tātou lotu upo le whai salamo i le nei tai au. Una lātou alanga atu lea i le li i lo lātou pupuanga. Wa ia au mai ai lātou na i o lātou ti ngā. Wa li iua e ia le whae malu. Wa ta oto ia te ia le au pēr. Ona lātou fia fia lea. A wā ua malu. Wa na Taitaiina fo i lātou i le taulanga na lātou loto ia. Pese lua se lau lua su wha. O la tātou pese ai.
o le talo morfoa. Wa mātou sauni nei le li e vangaia le nei lao ai o le whaamantunga o lo maliu mo Lotu e tū manu malo. O le taulanga tū tasi e le mwhai on to e whaalua ina e stasi mo le mātou whaal tang. Ai taulawa se mei longa ailo mātou loto whaafitai. Wa mātou to e ofo ina atu nei tupe le li e. Whaatasi mo mātou tangata e ui lava so mātou whatau waa ma le lea atotoa. Mō la ua fio ma lau ngā ruenga i le nei larolang. Talia mai la mātou foai. Ma e alofa le li e ma whaapa ia ina. Ma whaamanuia mai i au tangata. Ma ia whaamalosi pēa i mātou le li e i le whātua tua. Tau tua ina i pēa la ua fio i so se mea. In lo lava suafa Yesu a mātou talo tua i nei. Amene.
o le talisuaga o le faamanatuga o usu pelea ona o le alii faalatalata mai lao ai paia o le tatou alii ma faafofoga mai ia fioga alofa o le tatou alii o iesu keriso o aunei o le areto o le ola o le sau iā te a'u e lē laina lava ia o lē fatuatua fo'i iā te a'u e lē toefiainu lava o ia o ia fo'i e sau iā te a'u o te lē tulia lava o ia e fafo amuia e fia ai ma fia feinu le ami o tonu auā e mao'ona i latou. I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. And anyone who comes to me, I will never cast them away. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Ia tou le file mua le tua, and may the peace of God be with you all. Let us pray. Tātou te tara. O matuao no mea lava, matatau na mātou tuina atu le whaafitai la ua fio, le sisiri ese le atua e whaavavau. Le nwhaia tangata i lau lava whaatusa ma ue alofa muti vale i mea umana e whaia. A le mea siri wala ai o na mātou via. O toi tū manu mālo le mātou wari o Iesu Keriso na ieu oti. O leo wofa ina atu e whai ma taulanga mo i mātou, ma ua ave se ina ia ang sala uma le laulang. Wha tia fo i le mālosi o le oti i lona lava maliu. Ma ua fo ina mai e ia leo la fo i lona toi tū manu malo. O mātou o le atu i lau a fio le tamā, ma le loto mawala. Tu sai ma lo fina ngalo ne ia mātou la ngona mautinoa lo whaatasi mai, ma lo walofa tūnoa. Au ina ifo lo wanganga pa ia lunga ia i mātou, wa lunga o mea alofo le areto ma le waina. Ine mātou a wai whaatasi le tino ma le toto le mātou a rii, au mātou ai ma feinu whaatasi. Ia vea lo mātou ma futa whaatasi a Keriso, ma ala mātou te tupua e ai ma le alofa ma le loto ngatasi a te ia. O leo wa vea mao ma wa tau ana vi ia. Whaatasi ma lau fio le tamā ma le anganga pa ia. Nei se i o le whaavavau lava. Amen. Au lea lava pō, na whaalateina ai lo tātou wali o Iesu Keriso. E i tango ai le areto wa ia tofi, ma ia whaapea atu o lo tino le nei wa tofi mo o tō. I o tō whaia nei mea mwhaamantunga ia tau. I aso uma tō te ai. Ina ua mai au na lātou ai o na ia si tia lea le ipi o lātou luma wa ia whapea. O le ipule nei o le whenga inga fau lea i lo toto, whamalingina mo le whamangalo ino ang sala. I o tō whaia nei mea whaamantunga ia tau. La whapea fwoi o na tātou whaia, pe o na polo ina ai tātou o le tātou matai. Lai te ako. A maua la reto ta ofisi o tātou talia fatas.
Take and eat. This is the body of Christ broken for you. Do this in remembrance of me. O le tino le nei o Kristo o tofi mo o tau, i o tau whaile nei mea mwhamantunga i a teia, i aso uma tau te aiai, i nā tau mawhai ai. Tula Jackon. Mawale waina tāwhi tātou talia whatas. This cup is the new covenant in the blood of our Lord Jesus Christ, shed for the forgiveness of sin. O le ipule nei o le whenga inga fau lea ia Jesu Kiriso, whamalingina mo le whamangaloina o angsang, ia tātou whainuia iai. Tātou talo pea ma le loto whātai. Le tamalo whai.
Mātou vivi mwhaftai atu i atu oe. Tu samarau fo ai mai a te i mātou, tangata ang sala le manu i sili. O le amai leo i mātou le maftanga malo walo pele o Yesu Keriso. O ia ne tu i atu e maliu mo i mātou. O ia foi ua e fo ai mai a te i mātou. Ina i whanga ina i mātou le ola fo. O mātou wole atu so soani mai. Na ingalo ia i mātou nei mea alofa. A ia mātou tau a veina pea ma ia tūsia i papa o mātou loto. Ina i mawhai o na tuputupu ai ai mātou le whātua tua ma fua mai ngā ruenga le lei. Ma mātou wola i lovi inga e o atu le whaafavau. O no Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Amen. A tātou pese fast fulu pese o la tātou pese ai tu lai tāko.
Ia, whaafitai le tātou e kālesia, le tātou tāpo inga le nei tai au. Tai o leo wai manuia, le tātou whaamoemoe. Ia o le talo ia manuia, ia fuafuanga uma o le nei vai aso. Le whea ngai ma le tātou e kālesia, mai se a inga taitasi uma. Malu pui o tou le alofa, ma le anga le lei o le tua i so se mea tātou te iai. Thank you very much to Lunievich family. I practiced all week to say that and mucked it up the front here. Thank you very much for worshiping with us and be here to support the baptism of Young River. And we wish you all the best for this week and for the future, wherever you may be and wherever God takes you in your vocation. We ask God's blessings to be upon you all. Ia me se lau sunga aloi man whantua, ia man nofo alo whamanuia tele le tua i le alofa ma le anga leu mo waile tātou wheloa inga i le nei tai au, ai o le a tātou whai o le talo. Al manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā, le alofa sisi le eso i Jesu Keriso, lo mātu wali whaola. Le maafutanga whaiwhai pēr ma la ua fio a nganga pa ia, ia ilunga leo i mātou ma nei ma lau whanau le lalolangi atoa, nei māsa uma se io o le whaavavau lava. Amen.